Nos a reuní awe ku gerensia di Domesa i tambe dirigentenan di FTA. Riba petishon di gerensia nos a un karta siman pasá ku nan kier prevení ku e trahadornan di Domesa ta bolbe bai den akshon para trabou ku tur su konsekuensianan i nan a pidi ora e mediashon. Nos a papia ku e partidonan awe mainta. Nos a hasi apelashon riba FTA pa wanta kualkier akshon ku nan tin. Ku nan lo kier hasi i nan a bai di akuerdo ku esei, partidonan a bai di akuerdo pa dentro di un siman resolve loke ta e diferensia ku tin. FTA ta reklamando ku e kompania ta violando e kontrato kolektivo vigente. Nos a diskutí e artíkulo i nos a duna algun sugerensia i e partido den e kas ki e dunador di trabou ta bai interno. I trata loke ta tumando lugar pago ku lo ta inkorekto na momento di overtime i nos a bisa nan si nan resolve of no nos ke topa nan bek djamars otro siman dia diesnuebe i nos a konvensi ku nan lo por resolve esaki den un forma amikable ya ku FTA ku Domesa ta dos partner ku tin hopi aña di relashon. Nan a firma kontratonan kolektivo pa hopi aña. I awor ki FTA ta reklamando ku tin violashon di un artíkulo sigur di e kontrato kolektivo ku ta pago di overtime, partikularmente den fin di siman. Awor ki nos a bisa nan revis'é pasobra no ta asina ku un dunadó di trabou lo por kambia unilateralmente loke el a akordá ku e partidonan. Pues ta lei nos a atendé kuné i na momento ku bo firma un kontrato kolektivo tin un lei ku ta Protehá e kontrato kolektivo. Pues si si dos partido a firma un akuerdo, dos partido ta bin huntu si nan kier kambi'é o proponé pa kambi'é. Den e kaso aki e trahadornan ta sinti nan perhudiká finansieramente i lo mester por resolvé esaki den un forma amikabel. Sierto momento ta interpretashon. Pero partikularmente pago di e hende su su entrada na momento ku bo afekt'é lógiko bo ta sinti efekto mesora i e ta trese un malkontento innesesario na pia di trabou.